Manevi haklar olabilir. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim ölmüşlerinize rahmet eylesin. Kardeşimize de geride kalanlara da sabır versin inşallah. Helallığınızı kabul eylesin inşallah. Buyurun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şaban gel. Acele et. Var var. Var Azad. Var var var. Jolene. Xwedê neyne serê kesî wê kafire û gawira ew jî rehet. Erê welleh ma ez ê çi bêjim baba. Hezar rehmet gora wan be. Erê welleh ez qurbana te bim. Çilo hisyan em em li hundir rûniştî bûn em û kubletê xwe zarokê xwe min erê xwe min telefon kir. Got we tiştik bihîstî min got çi ye? Got welleh em dibê Cengiz qeze kiriye. Te dî ê ê merivê me yanî heq. Ha bavê vê keçikeyê heftakê bûye. Eh, got qeze kiriye. Yedî em ziwa bûn di cî de. Çilo qeze kiriye? Got wele val riya Urfa û li ji Eyntabê tên û qeze kirin. Erê welleh. Ê ma me çi bêjin layê me. Xwedê Teala Xwedê Teala tebayî şêwa gişa bi.